Hov, mikrofonilia iliutsippara. Qiippallalaarlugu. Ja, ila arpasinngilaq. Hov, nipaa. Sumittoruna uaniippoq. Inngilaq. Yes. Hov, matulaarlugu. Seqinerlu nuisoq. Assa. Maami maasilaaraat. Aluukkut. Tikilluaritsi pisarnitsitut. Qaaqqusilaarluni massakkut pisinnaasoq. Alannara. Jens Napaattooq. Tada! Nassiuppoq. Taava takussavarput Jensi piffissaqassanersoq. Arfineq-pingasut qeqqarpoq massakkut, tikilluaritsi malinnaanissamut aasiit. Ullumikkut aamma sivisuallaassanngilaq. Aqagumut Jensi aamma piareersarami. Masanti Rasmussen Geisler. Utaqqikatallunga qilanaarnermut tassa. Jensi takussavarput piffissaqassanersoq angerlarsimaffimmini peqataanissaq. Kisianni tassa tunngaviatigut aqagumut piareersarnera pingaaruteqalaarami taanna. Maluginiarsimassavarsi, killiffik imaannaanngitsorujussuaq, mingutsiterinerujussuaq sualummik aamma oqaasertalerneqarpoq ullaaq, Siumut Inatsisartuni sinniisuani ataaseq assut ulapittorujorujuulluni ullumi aamma mingutsereerniarsarigaluarpaa, Jens Napaattooq uffa sapaatiummalli oqarfigitereertugut tassa ataasinnguamilluunniit uppernarsaatissaqanngitsoq ilumoortortaqanngitsoq. Taamatut unnerluussigaluarnikuunerat, Siumukkut. Taamaammat tulluusimaarnarpoq Jensi ataasinnguamilluunniit ajortumik iliuuseqarnikuunngitsoq taamatut inissiffigigaat. Aluu Mikaali, aasiinniit. Sisimiuni aamma Katsi malinnaavoq. Katsilaanaq malinnaavugut allaqqavoq. Uummannamiit Paul Hammond, alai. Taamaammat pisarnitsitut iluaq suminngaanniit malinnaanersusi takusinnaavara arlaqarpusi massakkut sineriak siaarlugu malinnaasut allat Danmarkimut aamma Moritsi Aalborgimit Frederiksbergimillu aamma. Uanga aqagu aalisarnermut inatsisissamut pingajussaannernissaanut tassa naatsorsuutigisamma, amerlanerit pereernikuupput ajoraluartumik. Isumaliutissiissut takoreersimassavarsi aammalu Naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuutaat. Halai, Ittoqqortoormiit aamma. Taamaammat siullermeerneranut saqqummiunneqarnikuusut aappassaanernissaanut isumaliutissiissummiittut ernumassutit arlallit qaqilertorneqareernikuupput. Tupinnalaartualu massakkumut, sualummik Siumukkut sallunerarsiinnavillutik massakkumut killiffeqarnikuupput. Oqaatigisamullu tulleriiaaterujoorlutik sarneqaqattaarlutik. Tassami ajornanngitsoralaajugami isornartorsiutigisagut uppernarsarsinissaat Naalakkersuisut namminneq allataarinikuugamikku. Taamaammat aqagu malunnarpoq aamma soqutigisarinngikkaat annerusumik, nunatsinnut aningaasarsiorneq pingaarnerpaaq innarlernissaanik, pinngitsoortinissamik oqariartuuteqarnissaq. Tassa oqarluartaarutit massakkumut atoqattaarpaat inatsisilerituujugut, ilinniarnikuuvugut, imaappugut, ukua imaapput, ukua imaapput. Ataasinnguamilluunniit massakkut killiffeqarnata oqarlutik sunaana pigissi. Imatut paasillugu sooruna tusagassiortut, ilisimatuut, kattuffiit, namminersortut, Royal Greenlandi, soorlu tamarmik oqaluttut, una kinguneqassaaq. Aalisartukillisaasoqassaaq. Sooruna ataasinnguamilluunniit Siumukkut taanna upperiumanngikkaat kisiartaallutik IA-kkullu. Sooruna naalakkersuisooqatigiit upperiumanngikkaat. kingunissaat. Aqagu naammassippat taava suli januaarip aallaqqaataa ungasilaarpoq. Januaarip aallaqqaataanik tassa immaqa januaarip aappaaniit, ajortumik siulleq pinavianngilaq. Kisianni akerlianik aamma taaneqarsinnaavoq massakkut kingunissai aallartereerput. Qaluvuninni, Aasianni nalunaarutaa tamassi takoreerunarparsi. Qularnanngitsumik aamma allanik malitseqassaaq. Kisianni tassa taanna tupinnalaartua killiffeqaratta ataasinnguamilluunniit, tunngavilersorsinnaanatik allaat aamma tusarpara naalakkersuisut siulittaasuat oqartoq sumi allaqqagami taamaasisoqarniartoq. Kisianni oqaaseqaataani allaqqaneri sumi allaqqanersut inatsimmiunngippat, isumaliutissiissummiinngippat, qanoruna taava kikkut tamarmik assigiimmik nalilersimagaat susoqalernersoq. Piujuaannartitsineq pingaartinneqarlugulu pisassallu apparniarnagit. Banki aningaasaliiniarpoq, banki kisiat taava pisassat ikilippata, affaannannguappata. Taamaasiniarnatillu, kisianni bankillu aningaasaliiniarlutik. Ataqatigiinngitsorujorujuugamik. Una, tikkuartuinertut suna tamaat akigalugu, qisugalugu aamma oqariartuutigeqattaarpaat, Siumukkunniit sualummik. Kisianni aamma Inuit Ataqatigiit. Naluara sooq. Naluara sooq nassuerutiginngiinnarsinnaannginnerat suliatik. Kisianni aamma paasisinnaavara ernumassutigiunikku qinersisartutik annaanissaat. Taamaammallu iluareqqusaarusullutik. Kisianni qanorluunniit qiviaraluaraanni taanna eqqumiilaarami. Naleqqamiit tusagassiortut aamma oqaluuteqattaarpagut, paasiniarsaralugu una suna paatsoorsimagipput. Ilisimatuut, kilisaataatillit, namminersortut, Royali kikkut tamarmik oqaloqatigaagut. Royali neriorsorparput aamma uagut Naleqqamiit, fiskeriseminariami taallugu, siulersuisuunerit Inatsisartuni ililaasartut, immersortinniarlugit, Hans Egedemik pisoqartitsigatta. Qulakkeerniarlugu una tunngavilersuutigisagut tassa piviusuusut. Imaanngitsoq aperalugu ilaa uku oqaatigisavut ilumoorput, naamik killormoorparput oqarpugut ilissi saqqummiigitsi taava uagut peqquteqassaagut. Tamavimmillu saqqummiussaat, iserfiginngikkaluarlugit uppernarsaqqiinnarpaa immaqa amerlanerit paasisinnaanngikkaat naalakkersuisooqatigiit, sattaaserlutik. Piviusut qiviarumanagit akerartuillutik allaat, sallunerarsillutik allaat, immiussiniarsaralutik naalakkersuisut ipertiteriniarsarinerat Inatsisartuni ilaasortanik killiffik tupinnalaartorujuuvoq. Taanna uanga soorunami illersorpara Inatsisartuni ilaasortaq, Naleqqami ilaasortaasoq. Oqarpunga soorunami. Una pissutigalugu tamassi nalunngilarsi Jensi. Ataatsimiinnermilu uanga tusaqattaarnikuuara, nipangersarneqaraangat. Uffa nammineq oqaatigisani atorsinnaasussaagami ataatsimiinnerup silataani. Uanga aamma oqaatigisimasakka ataatsimiinnerup silataani atortarpakka. Qularinngivippara massakkut Siumumi ilaasortat sinniisut ilaat nipangersaatitut atorniarsareqqittarumaaraat, tassami takoreerpagut inersuarmi ataatsimiititaliami sulineq annissoqattaaraat ilissimi imaattarassi. Ila. Allat qanoq innersut namminneq atoqattaartorujuullugu. Kisianni inersimasuuvugut suliassaq una, salluliorlutik unnerluussiniarsarigaluarnertik allatigut ingerlakkumaarpoq. Massakkut uagut politikki sammivarput. Sammiinnavinnikuuarput. Pikkunaqaaq. Taamatut, pissaanilinniit, pissaanertik atornerlullugu inissikkusunnertik, Inatsisartut, illersugaannginnerat, tupinnaqaaq taamatut eqqartuusseriaraluarnerit. Kisianni suli, uagut suliarput ingerlapparput, aamma qularinngilara aqagu pikkunarsilaassaaq. Ullumikkut apeqqutisi salliutilaassavakka nassaalaariarlanga. Aqqalu Huuk allappoq. Aasiaat inuttai noorallattaalerput periarfissaqarnerminni tusarpara illut tallimat tuniniassammaalersut. Knud Kleist, qanoruna Kanngusuusaarnartaqaaq piviusumik oqarluni. Allaaneq ajorami kukkulluni aali piviusoq. Frans Mark-Olsvig, tupigusuppunga ullumi Radioavisi tusarnaarakku assorsuaq. Allaat aliattannarluni siuttoriniakkagut tassunga killissimammata. Tassa Hej. Naa, aallakaatitsillunga. Jens June takkuttoq. Aalisarnermut inatsisissaq suliarisussagatsigu. Unalu studiarinnguara inissinnikuunagu isumaqarlunga angerlarsimaffimminiit peqataassasoq. Hej Dorthe. Imaassinnaavoq torrallaalaartunga, ajornngikkussiuk, tamarmik unikaallaleriarlunga, assiliiviit nuutsilaariarlugit, aallakaatitseqqissuunga. Amerlappata imaasisut taamaasisussaanga. Takorusussavisiuk Jensilu maani matulaartugut. Thumbs up. Takkutillattaapput torrak. Taava tamaanga unikaallaleriarlunga, qamivissulaartaraara aallakaatitsinera allat ikkuttussaagakkit kameraat. Taamaammat ajornannginnerugami unitsipallalaarnissaa. Kattornannguaq takoqqiliivippugut, tiileqattaarniarisiuk aamma aallakaatitsilerpugunngooq. Angerpat ajorinngippavut, nerippunga. Takoqqiliuk.